Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman. Ketemu lagi sama Aye Baron si Ondel-Ondel. Teman-teman, drama video Ondel-Ondel kali ini ada Ondel-Ondel tukang bakso. Waduh, ketabrak bocil. Malah kena apes. Lah padahal si bocil tadi habis dikejar-kejar anjing. Haha, bagaimana itu videonya? Dilihat aja teman-teman. Halo teman-teman, hari ini ondel-ondel mau main. Tapi main apa ya? Ondel-ondel bingung teman-teman. Mau main bola, tapi nggak ada temennya. Tendangan madun. Oh no! Aduh, kena anak anjing. Maaf ya anak anjing, Aing nggak sengaja. Awas dong, jangan dideketin. Tuh anak anjing mah ini galak. Hah? Galak? Iya tuh. Ah kan, tong, apa yang kata? Lari tong. Aduh, emak, tolong mak, emak hidup anjing tolong. Aduh, tolong. Aduh, tolong. Aduh, tolong. Udah dong anjing, capek nih. Aing pan udah minta maaf tadi. Basah, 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 basah. Wah, awas bang. Aduh, sakit aduh. Datang. Bagaimana urusannya? Gerobak bakso aing main disosor aja. Ada apa sih? Ada apa sih? Woi, ada apa itu? Wah, kenapa? Ih, parah bener. Woi, bang, anak orang diapain? Ah, kok jadi aing? Bukan bang, salah paham ini. Tanggung jawab bang. Wah, viral ini, viral ini. Iya bang, iya. Tapi ya jangan divideoin gitu. Idih, siapa yang mau videoin? Ayo lagi main ML juga, Mobile Legend, Mobile Legend. Aduh, nasib, nasib. Jadi ayah yang ketempuan. Cep, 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 cep. Udah ya Tom ya, kagak usah nangis. Jagoan pakai nangis. Aduh, ya udah nih, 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 nih. Abang bikinin bakso ya. Makan dah, makan. Nyam, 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 nyam. Nyam, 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 nyam. Nah, gitu dong. Es, es, es. Es, es, es. Ah, kok nangis lagi? Ayo aus bang. Dah bocah, bocah. Aus tinggal ngomong, pakai nangis lagi. Bang, beli satu bang esnya. Nih tong. Ada, ya ampun. Apes, apes. Bulut, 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 bulutnya bulut. Lah ngapa lagi? Lah ngapa nangis lagi, Tong? Kurang minumnya. Ayo mau balon, Bang. Nih. Udah, kagak mau tanggung jawab lagi. Capek ya. Viral ini, viral ini, viral ini. Iya, iya, iya. Mau balon yang mana? Mau balon yang mana, Tong? Pilih dah, pilih. Pilih, udah pilih yang mana? Bang Bakso, makasih ya. Udah kasih Aye bakso, es, sama beliin balon lagi. Sekarang Aye mau pulang dulu ya. Dadah. Alhamdulillah. Ya udah, Tong, cepet pulang Ji. Puyeng Aye. Bang, lah ngapa lagi balik lagi sini, Tong? Minta duit, Bang, buat ongkos. Aduh, dasar bocah.